Николай Федорович бэйэтэ идэтинэн суоппар, өр сылларга сопхуоска, онтон колхуоска уу таһар массыынаҕа солбуллубат суоппарынан үлэлээбитэ. Билигин да нэһилиэнньэҕэ уу баһан, дьон-сэргэ махталын ылыан ылар. Куола кыра сааһыттан чөһөгөй оҕотугар сыстаҕас буолан, миинэр миҥэҕэ аналлааҕы ааҕа билэр. Бу бастаан быһарҕаны бу тугун хыҥааҕын оҥороллор эрдэ. Ону хаас эрдэ били мас тылларыгар булан Ийэҕин хатаран кээһэллэр. Бу. Уоннааҕытын киһи атын мастан оҥорор. Холобур, бу талаҕын сразу булаҥҥын кэрдэн кыратык тута түһэн бараҥҥын оҥоруоҕуҥ. Отто бу атаҕа буоллаҕына дьиҥинэн хатыҥ буолуохтаах, ну хатыҥ манна сылдьан уһуннук сылдьыбат. Бэрдийэн хаалар кини. Хатырыктаайа буолла да, хаххаар үчүгэй кини. Ол иһин бу мас кии мастан оҥоһуллар. Сыарҕаны таһынан өссө ат атаҕата, ыҥыыра, быата туһаҕа бу барыта оҥорорго тус-туһунан уратылаах, уустук. Кэм-кэрдии аастаҕын аайы сороҕо саҥанан солбуллар, судургутуйар. Былыргы өбүгэлэрбит барыта бу мастан оҥоруллар маннык. Адаҕа диэн бу. Ат түргэнник туттарымтыа буоларын наадатыгар. Ол гынан баран бу куһаҕана диэн акка ат атаҕар бааһырдар икки үс эрэ күн сылдьар бу. Уонна маны төһө баҕарар хайа охсон босхолонон хаалыан сөп. Ол иһин мин бу толкуйдаан баран бу аныгылыы маннык оҥоробун бу. Боростуой бу маны иһиргэ да оҥороҕун дружбалаах буоллуҥ да бүтэр. Хайа эрбэтэ маҥмай өттүттэн тоһоҕортоох эһэҕин. Уонна бу хоппуруон быа буолан бу отой ат атаҕын отой мэһэйдээбэт. Бааһырдыбат. Уонча хонукка сылдьыан сөп маннык. Туох да көрүүтэ суох. Бу маннык батыһан иһэр буолан бу макка-оско иҥнибэт. Онон буоллаҕа бу отой үчүгэй. Оттон буоллаҕына бу дал иһигэр эҥин эрэ туттуохха сөп. Бу тимир. Онон бу окко-маска, хилискэ, тимиргэ иҥнэн хаалан сылгыны оһоллуон дэҥин сөп. Сыспай сиэллээҕи биллэн турар ылбычча мииммэккин, көлүммэккин, бу туһунан үөрүйэҕи эрэйэр. Саас аайы Николай Федорович ыччат дьон сыһыннын диэн аттарын үөрэ-көтө айааһаан биэрэр үгэстээх. Быйыл эмиэ икки-үс аты айааһыыр былааннаах. Таһылгында бастаан киһи быаҕа үөрэтэр баайан, баайан туруора. Уһуннук баайан ото ыраас буллуҥ даҕаны көлүйбэккин ээ. Быаҕа уһуннук үөрэниэн наада дьэ онтон ыарҕаҕа көлүйэҕин. Ыарҕаҕа көлүйэн дьэ уһуннук сылдьаҕын. Сорох сылгыҥ отой буолбат, ону муннарбакка күн аайы дьарыктыахха наада. Ол тутуда ону маны тиэйэн иҥин, мас тиэйэн, мус тиэйэн, үлэҕэ түргэнник үөрэнэ сылгы. Ат барахсан эрчимнээх илиигэ сыһыйан үс-түөрт сылынан тоҥтон толлубакка, ириэнэхтэн иҥнибэккэ, булка үлэҕэ эрэллээх доҕор, бастыҥ көлө буолар. Ат диэн иһиттэр эрэ улгумнук ахсаабат айаҥҥа турунар. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Саҥа күн.